Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Naimbagag sapa iti Martes kakabsat, may kaupat. Iti mabilang iti bulan, iti Abril. Ay, bigbigat pa lang kat makarik na tayo iti pulot naman pa'y matadumbat tayo jilamiis. Well, madaydayo iti apo, iti dating igundawa, iti panakaring tayo manen, nga daan ti pigsa kakabsat, agyaman tayo iti Diyos, iti panang tarabay na iti buong al nga rabi manen kakabsat, iya, adi dagi banag, adda ka dito dagi banag nga pagyamanan tayo iti apo, anyaman nga kasasaad yung kakabsat, iya, masapong agyaman tayo iti Diyos, iti tayo yung barbaro manen nga aldaw, nga ipain at itong galmay sa kada tayo, iya, kita makipagpasit man dating nga programa, tagsapan at manitinam naman manipod Lunes, aging gana iti Biyernes, iti dating stasyon 1143, DZMR Santiago City, tinaragsa ka magkabkablaaw kada kayo, iti Aldao, iti Martes Lawrence Salazar. Daytoy biyag ko, abulot ko, o Apo Diyos, ken kaiyawat ko, para ti dayaw mo, para laeng iti kayat mo, agyaman na Apo, panangayat mo, daytoy biyag ko. Daytoy biyag ko, asinupot mo, o Jesus ko, ken ka isagot ko, dunteng man ti bagyo, si kalaeng ititaklin ko, agari ka Apo, inganati tung panbiyag ko. Banbanag man nga sumangbay amang lapid kanyak, daytoy man ket kapadasan, wenno pagkarikutan. Banbanag man nga sumangbay amang lapid kanyak, o Jesus ko, usaren na para ken ka. Hello, nagyaman tayo kakabsat. Iti dahil nga kanta, usaranak para ken ka. Aya. Sapay ko makakabsat, kada iti bibiyag tayo, nyaman nga kada tayo, mausar para iti apo. Otherwise, wala po tayong pag-aari dito sa mundo. Kaya, maski ang hibla ng buhok po natin, kukuha ni Apo Diyos data. Well, makipaglukat kayo man kanya kakabsat, ijay Lucas. Libro iti Lucas 19, kapitulo 19, versikulo 28, aging gana iti 40. Kasi saritain na, kalpasan iti panangi sao ni Jesus, iti dayto, iko na, nagtultuloy ang nagturong i Jerusalem. Verse 29, idi asidigan iti Bethphage ken Betania, iti Bantay Olivo, pinauna na iti duwang adalan. Inka iti masungad a baryo, imbilin na kadakwada. Apama na sumrek kayo, masarakan yun to, iti sigagalot nga urbon, iti asno, adipay nasaksakya, adipay, nasaksakayan. Warwarin nyo kat yigyo dito. Verse 31, no, dati agsaludsod kada kayo, no, apay warwarin nyo ti urbon, ibagayo kayong kuwana, ang masapol iti apo. Napandang nga rod, kit nasarakan da amin kas imbaga ni Jesus kadakwada. Idi warwarwaran da iti urbon, kinunana kadakwada, dagiti yakin kupa, apay awarwarwarin nyo.
masapol iti apo insong batda. Impanda ken Jesus iti urbon, impanda iti urbon kadagiti kagayda sada tinulungan ni Jesus asim makay. Idi nakasakayan ni Jesus inyaplag dagiti tattao dagiti gagayda iti dalan. Idi sumungsungad ni Jesus ijay Jerusalem iti dalan iti asumalsalog iti Bantay Olivo, nagdaydayaw iti Dios dagiti amin nga adalan na iti napigsa at timek gapu kadagiti naindaklan a banbanag a nakita da. Bendisyonan ko ma iti Dios iti ari nga umay iti nagan iti Apo. Ipukpukaw da kapya sa dilangit ken gloria iti Dios. Dati di eksena kakabsat nga nangi waswasiwas da. Naging na duma-duma nga klase iti bulbulong. Kung kunatay mo araw ng mga palaspas. Hindi sisirrik na niya pag iti Jerusalem. Ayan. Di verse 39 ko na maestro bilinam dagiti adalan nga agulimik da kinuna iti sumagmamano a pariseo nga adda iti ummong kadagiti tattao. Ibagak kada kayo ano agulimik da mangrugin nga agpukaw dagiti batbato insungbat ni Jesus. Well, iti pakaistoryan may papankakabsat si Sirek ni Jesus i Jerusalem. Ket may isang istorya nga ammo tayo nga aming nga Kristiyano tinawon nga mga gantay daytoy. Tinawon mo't nga aramidin dagiti duma kakabsat. Isu dadji kung natin nga araw ng mga palaspas. Kaya nung mampaya kanayon tayo nga mangmangag daytoy nga istorya kakabsat. Every year kung nagarod adalat ta iti kanayon nga baro nga kay papanan na intunubasaan wenno dinggin tayo manen. Ado ti maadal tayo nga daytoy nga istorya maipapanti si Sirek ni Jesus iti Jerusalem. Wenno iti kung kunatay nga triumphal entry. Idi daytoy nga bigat kahit kuman kakabsat nga kitahain tayo iti maysa nga paset iti binasa tayo nga mabalin saan pa nga napanunot wenno hantay pa nga nakita daytoy nga paset. Kahit kung kitain tayo man kakabsat iti maysa nga tao nga dakkel iti nagbaling nga paset na ditoy nga pasamak. Tuno basbasahin tayo daytoy sermon da kakabsat iti highlight nga talaga di si Sirek nga po Jesus Jerusalem iti triumphal entry nga kunada no kitain tayo kakabsat di pan pakaistoryan na addamot iti dumahan tayo nga ma-recognize dati nga pakaistoryan na iti tao nga kayat kung adalin tayo kakabsat nga naibaga hana nga naibaga itinaga na ditoy isu na iti lalaking aking tareken di urbon nga nagluganan ni Apo tayong Jesucristo. Kaya makita tayo iti binasa tayo kakabsat nga naawagan laeng daytoy nga dagiti akin kukwa iti binasa tayo awan tinagan na. Kaya dagiti making kukwa iti urbon. Mabalin may isa nga bagi na jay urbon. Wala dagiti duma isu dadakin kukwa. Amin nga adang taraken iti dayta nga lugar. Ket mabalin adda ti duwa nga pamilya nga aking kukwa kadaytoy nga urbon. Apay tinaisingsingayan daytoy nga banag apay parang idejayente paset na daytoy nga urbon ket naisingsingayan. Daytoy ket may isa nga kababalin dagiti tattao iti dayta nga lugar nga kinuman nagtulong pagrunan iti tiyempo iti Paskwa wenno jay awagan da nga Passover feast. Kaya ammo dagiti tattao nga masapol nga agipabulod da kadagiti adda kadakwada kadagiti bisita da iti dayta nga tiyempo. Isu nga jay panangala dagiti disipulos iti urbon ket may isa nga gagangay lang nga kababalin dagiti tattao iti Bitanya. Adamot iti nangibaga nga daytoy ket may isa nga dayaw agsipud ta iti aglugan ket iti kalaingan nga manursuro. Kaya ket masapol nga aglugan isuna iti kasayaatan nga pagluganan. Adamot iti nangibaga nga mabalin siguro nga impakada ni Jesus nga nasapsapa kadagiti disipulos tapno dagiti disipulos sulatan iti panmangala kadayta nga urbon. Ngem kaya't kumanga kitahen tayo kakabsat iti sabaling nga possibilities na daytoy. Mabalin nga impabulod daytoy nga lalaki iti urbon na agsipud ta makita na nga amuna no siya asino ni Jesus. Nakita na dagiti aramid ni Jesus nangngeg na nga nagsaoken na mati isuna. Ket agsipud ta na mati isuna ken Jesus nga isu ti Apo na amin nga adda ken kuana ket mausar para iti Apo na. Para ken kuana may isa nga panangipakita iti panagdayaw ken ayat na ken Jesus iti panangipabulod na iti urbon nga taraken na. Apay agsipud ta iti dinamaglaeng daytoy nga lalaki iti warwarwaron na iti taliti urbon apay awarwarwaron nyo.
Ket idi nga nangnegna ti sungbat da nga masapul iti Apo awanen iti sabali nga dinamag na. Aya nga kung aking kukwa iti urbon awanen iti ni apay nga iti barbarin nyo apay nga kastahan tapay nga ipakada haan ka kabsat ti imbaga na lang apay ta warwarwarin nyo kun ada masapul iti Apo awanen tinanggan tayon. No dapay sa bali nga rason ka kabsat babali nga damagan pa iti making kukwa. Kasat no mabali siguro nga ti saludsudon kasat no kabayag no alain nyo data. Kasat no yung kasat no ti assurance na nga maalagaan nyo data nga urbon. May kari yung matlaing kading aywanan nyo nga nalaing nga naimbag. Sibliyo mo lang kadi ito numalpas ng usaran. Mabaling nga garamid tayo pa ito siguro dagiti nga gundaw ket babaling nga garamid tayo pa iti kasuratan wenno katulagan. Mamati ak iti aking kukwa ti urbon adaan pamati ken Jesus. Aya ken nga amuna nga talagang mausar para iti Apo. Aya ket daytoy ket dakkel iti pamati na mamati ken Jesus ket amuna nga umuna iti pudpud no kakabsat nga sumursurot ken Jesus ket si sasagana. Si sasagana nga ipaina amin nga adda ken kuana ken Jesus. Saan kung ammo no manung urbon iti taraken daytoy nga lalaki. Yeah, saan nga importante no may sa wenno sa ngagasot iti adda ken kuana ngem iti buriko wenno asno ka ket napateg. Mabalinda nga dayta kami nga gundaway kakabsat mabalinda nga paggawit iti adu nga gameng. Sila nga kadagiti nga tiyempo ka truck o mga jeep kasi mabalinda nga tumulong kadagiti taltalon kasla traktor iti gamit da iti daytoy gundaway dayta nga nga tiyempo da mabalinda nga pagluganan kasla tricycle kotse wenno jeep iti dayta nga panahon. Well, apat ibagbagat natin kakabsat, ang sipud ta saan nga may nga basit nga sagot dayto nga urbon, dayto iti kasapulan iti Apo ket masapul nga isu iti maipaay ken ni Jesus. Kabsat, kas nasaok ka dagiti naglablabas nga programa tayo, saan nga dawaten iti Dios nga ipaay tayo ti awan kada tayo. Mabalin nga kasla awan iti patig dagiti adda kada tayo, ken mabalin nga maipaay tayo iti Apo. Ngem duma alahan ni Jesus dagiti babasit nga banbanag nga adda kada tayo tapno aramaten na iti dakdakkel nga wagas. Pare gan ni Moises. Ni Moises impain iti sarukod na. Ni Rahab impain iti sang kabasit nga atip na nga na pangidulinan dagiti espiya. Ni David impain iti palatibong na tapno maabak na ni Gulayat, di ba? Iti balo iti Serepat do malagip tayo kakabsat impain at sang kabasit ken maudi nga lana ken arina para kini Elias. Di babae nga impabulod na iti basit nga kwarto na kini Eliseo. Di ubing nga lalaki inted na jay 5 nga tinapay ken 2 nga ikan. Dagiti una nga namati impaay da dagiti sa dikwada ken dagiti agkasapulan. Ket manipod kadagiti kakabsat, makita tayo nga impaay danuan niya dagiti adda kadakwada tapno mausar para iti Apo. Ayat nga kabsat, si kangay kabsat. Anya ti adda ken ka nga mabalin nga ipaay mo nga aramiden wenno aramaten iti Dios. Iti pudpud no kakabsat nga namati, believers, follower of Jesus kuna tayo. Bigbigen na nga aming nga adda ken kuana ket kukwa iti Apo. Iti aming nga adda kada tayo ket sagot iti Dios. Privilege dayta kakabsat nga maaddaan tayo no anya ti adda kada tayo iti daytoy nga aldaw. Amin iti tiyempo tayo, iti talento tayo, iti sanikwa tayo. Naipaima kada tayo tapno ti kasta usaran tayo para iti Apo, hindi po ipagmayabang. Nadik usaran tayo para iti dayaw iti Apo. Saan laan nga dagiti kwarta tayo iti masapul nga aywanan tayo ngem aming impaay na kada tayo. Tapos mga ligan, adaan ka ti may 1 milyon nga kwarta in-invest mo nga iti may nga business. Anya tinamnamaan. Siyempre, orayon nga maadaan ka iti adu nga tubo at may sublin tumot laing dahi kwarta. Plus, dahil siya'y tubo na. No, awan iti maalam nga tubo kat kasla mapukawan iti kwarta man kaday. Saan ka di nga malang ti pakinabang di nagpabuludak, iyakar mo ti sabali. Iyakoy no iusar mo iti sabali nga business. Kat anya ti ramidem no maamuam nga iti nang tidam wenno nang pabuludam kakabsat pinagtalkam
iti dayta nga 1 million mo kat binusbus. Binusbus nila ang ti awan ka is-iskan na. Kaya mabalin siguro nga idimandam. Mabalin nga siguro nga idimandam nga dagos dayta nga tao. Mabalin siguro nga pagsasawam pa. Aya, well, pinanunot mo kading kakabsat. No inyo ti panunutan iti Dios. No makita na nga saysayangan tayo. Dagiti impaay na kada tayo. Lakasimot lang nga. Aya, nga intid na mahatay mo't ususaran tayo pag-iso. Bueno, saan tayo nga aramidin iti nasaya at nga banag kadagiti sagot na kada tayo. Amin tayo kakabsat. Addaan urbon. Sikakon siya, adda iti may nga banag, iti panagbiag tayo, nga mabaling nga ipaay tayo iti Dios. Nga kasla iti urbon, nga nausar kin ni Jesus. Mabalin, makakadkanta ka kabsat. Makalutluto ka, makaidaulo ka, makaramid ka ti program. Yeah. Anyaman dayta nga urbon, anyaman dayta kabsat, kukwa amin iti Dios dayta. Iti sagot nga addaken ka, ket kukwa na. In iti urbon, kukwa na mutlaeng. Anya ti kuna ti binasa tayo, nung addag sa lunsod kada kayo, no apay awar-warwaran nyo, iti urbon, ibagayo, ibagayo ken kuana nga masapol, iti apo. Saan kakabsat nga maipapan iti urbon, iti maadal tayo dito, no diket, maipapan iti kababalin tayo. Impaayan na tayo. Iti adu nga banag, talento, sanikwa, panawan, pagsapulan, pamilya, niya pa ikinabak nang, kukwa na amin dagitoy, impaay nga sagot kada tayo, impaay nga sagot kanya, kinti tunggal may sa kada tayo, nga usarin tayo. Yeah. Nga mabalin iti Diyos nga dawatin nang isubli tayo kayong kuha na iti anyaman nga tiyempo. No hamo nga mausar iti apag isuday tayo kakabsat, mabalin, yeah, nga iti apo, alaen na dayta, iti anyaman nga tiyempo kabsat, ulitek iti anyaman nga gundaway, aya, mabalin nga dawatin nang isubling dayta kayong kuha, nagaputahan mumut, nga usarin iti apag iso, aya, when hamumut usaren, iti nga pakausaran na nga talaga. Mabalin na nga ramidin iti kastag sipod ta isun at akin kukwa. Si tayo laeng iti inaramid na nga taga-aywan kakabsat. Yeah. Nakakalungkot lang, no? Nakaladladingit laeng kakabsat. Nga adadagi dyan duma, aya, nga naipaay iti apo kadakwada nga taltalento, nga masapol kumamat nga isyerda. Aya, agkid-kid da. Adati, may isang nga pasamak kakabsat. Naalala ko lang, malagip ko lang kakabsat. Adati may isang agtutubo. Kaya nga, suruan nakmamat, kaputa daytoy nga tao nga talaga nag-spend mo ti time, nag-tutor, kaya iti may papan iti gitara, iti nalaing ang gitara daytoy, kung nandiyan may isang agtutubo. Kaya suruan nakmamat, at no makatugtugak di church, mapapalak gamin, kahit kung tugtug para iti apo. Yung inyati ko na nadadya agtutubo. Ni, ana, gastos ka mat ata no mamam. Kaya, kat maditirik na nadadya agtutubo, ang ganap yung manaw iti panagserbi. See? Kaya, dagiti nga talento kapsat, uri milyon iti nagastos bulita. Dita nga talento, tatno naasa ka, ipaay mo, itid mo dita, isurom, aya. Aya, kat gamitin para iti dayaw, iti apo. Kaya, si tayulaan ko lagarod, iti inaramid na nga taga-aywan, ti anyaman nga adda ka na tayo, anytime. Anyaman nga gundaway, anyaman nga tiyempo, mabalin ng alain dayta ni Apo tayong Kristo. Aya, isong awan ti dapat ni pagpanakil tayo kakabsat. Iti pudpud nga mamati, bigbigan na nga iti gatad, iti addaken kuana, ket umado into ni impaay tayo, iti Apo. Dayti nga lalaki, impaay na iti urbun na, kini Jesus. Napatig ken kuana daytoy, ngem kitahin tayo man kakabsat, lukasat no iti kinapatig na, idi nga impaay na kini Jesus. Iti urbon na, nagbalin nga paset iti panakabanag iti maysa nga padto. Iti urbon na, inlugan na ni Apo iti amin nga parswa. Iti urbon, malaglagi paylaeng kalpasan iti 2,000 nga taon agsipod iti inaramid daytoy nga lalaki. Saan anak pasamak dagitoy, no daytoy nga akin kukwa iti urbon, nagkadgad nga impaay na iti addaken kuana. Hangka di kakabsat, ngayon to no, impabulod tayo
dagiti sanikwata yo, when inted tayo ipaay tayo ti Apo, kas parigan di bagbagtatay, nga gisursuro iti gitara, no sinuruan na daytoy, awan iti gatad, iti kwarta, gapot na malaglagip na kanto dayta nga sinuruam iti gitara, aging gana iti panaglakay na, bigbigan na, legacy dali ken kuana, nga hanan tong malipatan, iti panagisurum ken kuana, aya, iti panaggitara. Haalaan nga dayjay, bumilig pa'y, gapot na nausar na, para iti dayaw ken ti Apo, kat na aramid dayjay kakabsat, pimbanaw iti panagserbi ti Apo, iti babain na, kaya ekspektaran na pimon dayjay nagtutubo, kat suruan na, din na mo, di best na haan kakabsat. Mabalin, no makatungtong tayo da iti nga lalaki, nga kaunaan na, awan anyaman, wano awan anyaman dayta. Ngayon, amom ka di kabsat, importante dayjay, agsipud ta, anyaman nga ipait tayo iti Diyos, maaramat, iti nakakaskas daaw, nga wagas. Mabalin, ang kadagiti mapan, magbisbisita, kadagiti masakit, kadagiti member iti church tayo. When haman nga member iti church tayo kakabsat, kasla feeling po natin, pakiramdam po natin, kasla nagbasit dahil nga pa nagserbi. Ngam amok, nga makigtut danto into no addada iti langit. Kadagiti agisursuro kakabsat, iti Sunday school, nga dinumingo, nga matalikda nga gisagsagana, kin mangisursuro, kadagiti estudyante, dakat uray awan, iti makapanpansin, nga mas dahaw da, no kasat nung aramaten iti Dios nga mangisursuro kadagiti namati. Mas dahaw danto nga dagiti nga ubing nga sursuruan da ket dumakkel da nga dati panagbuting da iti Apo. Kadagiti mangi karkararag, prayer warrior nga kasano duma awan iti masungsungbatan nga kararag da. Ngem saan da nga makikita no kasat no kakabsat nga balbaliwan iti Dios iti puso ken pasamak kasungbat iti kararag da. Mamati ak kita kakabsat padas kun dayta. Aya, kaslang iti kararang everyday, awan iti papanan na. Ngam into no, adan ti ag-testimony kakabsat. Adan ti ag-testify nga iti kararag mo. Aya, hindi ang kararag na kasi pastor, nariknak iti presensya ti Apo kat nawayawaya anak. Praise the Lord. Kadag iti matalag, nga mangipapaay iti tulong. Babaan iti kinabaknang da. Aya, iti iglesia kat kasla ti amuda, awan iti mararamid iti trabaho ti Apo. Ngem saan da nga makikita no kasat no nga aramiten iti Dios kadag ito yung ipapahay da tapno mapasaya ti iglesia ken tapno ti kasta may waragawag iti sasao iti nadumadu mga lugar. Hindi na rin ako lalayo. Iti pasama kada kami kakabsat. Dadi kung kunak nga almost more than panaka nga almost million nga binayadan mi kakabsat. Hospitalization ni Pastora Joy. Hindi niyo lang alam kung gaan no kasatno tay kakabsat dagiti basit dakkel wenno nyaman pay nga gatad appreciate launay dagiti kakabsat. Tanuhan nga dayta 2 piso, 10 nga piso, sanga gasot haan kakabsat nga nakarwar ni Pastora Joy. Di hospital kakabsat. Dakkel nga banag anyaman nga amount. Appreciate launay kakabsat. Dat gaputa dayta ti inusar na ni Apo tayong Jesucristo. Kaya tapos di kasta, mawayawayaan kami. Di yung amu kakabsat, idi kaunggan iti puso mi, no, kasat no karagsak, ti pa nag-extend yung kadagiti nga blessing, kada kami, di tiyempo mi kakabsat ni agkasapulan kami. Kadagiti kakabsat nga uray laing tagalinis, iti unag iti simbaan, kadagiti encourager, winong pampabilig da, kadagiti kakabsat, iti unag iti iglesia, kasla nagbasit niya, baka nag-aramidin da, nga mabalin nga aramidin ida iti Apo, nga mangpabilig kadagiti agkakapoy. Mapupay ken aglamlam is iti pamati kada gid agkan-kanta iti iglesia nga kasla saan da nga makita no kasat no nga aramatan iti Apo iti mensahe iti kantada nga mangliwliwa encourage kada gid kakabsat nga mangipapaay iti taraon wenno agluto para iti programa ti iglesia nga kasla saan da nga makita nga dagitoy nga kinaimbang nga aramidin da iparangarang da kakabsat ti ayat da iti panakipagmaysakin panagtitinulong iti iglesia. Iti anyaman nga adda kada tayo kakabsat. Pumatpatagpay iti gatad na no impaay tayo iti nabilag ken man nakabalin nga ima iti Apo. No dayta nga talentom nga kung kuno nga sangkabasit kakabsat. Aya, anyaman nga talento dayta no impaay mo iti Apo, haan ka nga agsardeng dayta ibagbagam nga kinabasit. Usaran na dayta
iti na unag na lawlawakan mas effective pay kakabsat. Ito no impaay mo iti Apo. Agraman data financial yo kakabsat. Ado dagi magiging bagbagang agrigigat. Gaputa, hamuman lang ka ngamin nga may kanmot iti Apo. Ano ti kayat na nga paay mo kabsat. Tatalentom, takinabaknang mo, tasarikwam, tapanagtulnog mo, taayat mo. Kaya nanyaman pa nga adaking ka, sang kabasit man when dakkel kabsat. Ngayon iti ambok, iti pudpud nung adipon iti Apo, ipaay na noan niya, iti dawatin ni Apo keng kuana. Mabalin mo ka din nga ibagay iti dayto nga bigat kabsat. Nga makitam iti bagim, at iti makinkuha iti urbon. Nagtalik isuna iti Apo, nakasaganang agtulnog. Sumurot ken mangipaay iti anyaman nga adda ken kuana. Dayta iti pakakitaan, iti pudpud no nga pamati. Makitam ka di dayta di biyag na kabsat. Iti tarigagay iti Apo ken ka iti tarigagay iti Apo ken ka itaket tapusom. Tarigagayan na iti panagtalik mo, iti pudpud no, iti ayat mo, iti panangsurot mo ken kuana. May nga adal kada ita kin kuko iti urbon nga inusar ni Jesus. Inted na no anya ti adda ken kuana. Agsipud tagtalag isuna. Itinangkid daw ken kuana. Kabsat mabaling ka di ka kas irugim day tingal daw. Palagi pamanday tabagim. Nga amin nga addaken ka, iti biyag mo, panawon mo, talentom, ken amin nga sanikwam, kit kukwa amin ni Jesus dayta. Kit pilyim iti dayto nga aldaw, nga usaren iti pagayatan na, kit ipaay mo amin, nga dawaten na ken ka, padaydayaw iti Apo. Dawatek man ngagtamad tayo iti dayto nga gundaway, kit agkararag tayo. Anyan nga nakakaskas daw, iti mapasamak kada kami Apo, no ipaay mi amin nga adda kada kami Apo. Mapataod iti nasursulok pay nga itinamnamaen mi nga ipaay Apo. Apo bigbigin mi nga amin nga adda kada kami ita ket aggapuken ka ket maikari nga usarin mi digito nga banbanag Apo para iti dayaw ken gloryam Apo. Awan iti mabalin mi nga pagpanakkel ken ka Apo. Takukwam amin nga adda kada kami. Privilege Lord God nga addaan kami ti business, addaan kami ti kasteng nga banbanag. Aglaplapusanan nga bendisyon. Thank you Lord. Ket iti anyaman nga kanito mabalin mo nga lain Apo dagitoy. Apo dawatek man iti pamakawan mo kada kami tanudad duma kasla unay iti panangsalamit-mit mi. Kada gito nga adda kada kami ket mabalin nga isupa iti mangyadayo kada kami. Pakawanan na kami Apo. Dawatek man iti daytoy nga bigat nga ramiden na kami nga kas iti akin kuko ti urbon nga sisisaganang imngipay iti mangipay iti nga kasapulan ka. Apo ramiden na kami nga pudpud nung namati. Makita iti biyag mi iti kinamatalag, kinaimbag, kinamanagayat mi Apo ken ka. Tulungan na kami nga agbiag kami nga makay ayot isang wana. Nyaman dagiti adda kada kami, makita mi Apo nga aywanan mi laeng dagitoy. Dagitoy Apo ket kukwam amin dagitoy. Ket masapol nga usaren mi para iti dayaw ken gloria. Dalusam ti puso mi Apo iti daytoy nga bigat. Adaan man iti kinapalangguad, daan man iti kinerugit, daman iti direp Apo. Ilanyaman pa nga kinakapoy. Agpakumbaba kami ken ka Apo. Ket pagbaninam nga nalintig iti biag mi ken ka. Nga makayayo. Apo giyaman kami iti daytoy nga gundaway. Itden mi amin Apo tarigagay mi. Itden mi amin Apo Dios nga adda kada kami Apo bigbigin mi nga kukom amin digitoy. Itantanok da ka idaydayaw da ka itinaga ni Jesus. Amen and amen. Thank you Lord. Well, hantay nga magngaganan dahil may kandwa nga kanta tayong kakabsat, gaputa kurang ti oras tayon. Agyaman na kakabsat, tinipuswan nga panakiadayo tilas o ti 30 nga minutos, uripay kakabsat, iti church ti Faith Christian Fellowship. Dita Rizal, agyaman na kini Pastor June Alejandro kakabsat, iti Sunday nga nakipag-fellowship tayo keng kwada. Iti Harvest Festival da. Well, agyaman na kakabsat. Well, kadagiti agbuy-buy di television streaming or repay kadagiti da simsiba iti radyo da iti nga gundaway. Good morning. Good morning kini Ma'am Robelinda Arok Agustin. Blessed morning Pastor and family. Kini Joy nga Alejandro. Good morning po. Jenny Rubio na imbag kinapnuan nga ayat nga agsapa Pastor madaydayaw iti Apo kini Sister nga Dolly Pascua. Amen. Praise God. Kini Pastor Mercedita Magno. Amen. Dayaw iti Apo. Madayaw iti Apo. Thank you po Pastor. Sa mensaheng iyon ibinahagi. God bless po Pastor and family. Blessed Holy Week to all. Kinini nga Lydia nga galang, good morning. Kini Pastor nga Alex Ritwa. Sister Mila, good morning. Pilinora Miguel Kagumbay, thank you Lord for your blessing on me. Kunana, you are the source of everything.
Jam Jam Campus. Amen. And good morning to all. Pastor Junior Melhipo, blessed day, Pastor, and to everyone. Kuna na. Natingali na Valentin, good morning, Pastor, and God bless. Mylin Timbresa, Sabado, good morning, Pastor, to everyone, God bless. Orepay ko na ni Sister nga Dolly nga Paskwa, amen. Impayan lang ni Apo kada tayo, kada kiti iso amin. Nga banag ko na kini ni Geraldine Mariano, good morning everyone, God bless. Janelle Ariola, good morning, Pastor, God bless you and your family. Ini Pastor nga Sito nga Remiliosa, blessed morning, Pastor Wen. Usaran tayo, dagitimpa iti Apo nga talento tayo, tapno maidayaw iti Apo kini Sister nga Rosabel Apostol, amen. God is good, amen. Kuno ni Ma'am nga Lourdes, orepay kini Jim Rose nga Castillo, amen. Merinod Somera, hallelujah, Lord Jesus. Kuno na, amen. Thank you, Pastor, God bless, including your family. Kini Sister Gloria Giwa, amen. Marivic Aliaga, Sister nga Lucrecia nga Madayag, amen. Kuno na, orepay kini Sister nga Teresita Malagayo, amen. Kin kada kayo amin agdingdingid karagisib siba iti radyo da iti dayto nga Gundaway kakabsat. Kini orepay kini Sister nga Marivic nga Domingo, good morning, Pastor. Thank God for the word of encouragement. God bless po. Kada kayo amin nga da kasibsiba iti radyo da na imbag na agsapa kakabsat iti Martes iti tunggal may sakada tayo kikita tayong tumanan ito nabigat ito yung laing istasyon. Iti daytoy nga programa ti agsapa anapnuan iti mga tinamnama kakabsat. Orepay kini Sister nga Lea Habanero, amen ko na. Kaya amen tayo kakabsat, palay dayaw iti Apo. Kita sapay kumada gid kada tayo no kasapulan iti Apo nga ipahay tayo, din tayo buludod tayo. Otherwise wala naman mawawala sa atin, di ba? Pag binigay natin, dodoblehin ng Panginoon kung ano. No, anya kapsat kada tayo ket usaran tayo para iti dayaw na. Nakapagdayaw kan, badoblen tupay dayta nga adaking kan, umusar mo iti Apo. Aya ket so kasagarodin ka kapsat agyaman ak ti panakiadayo ti las uti talupulong nga minutos iti dating programa ti agsapa anatnuan iti namnama. God bless everyone. Lawrence Talasan na imbagal daw iti Martes. Iyag sa palat ng tinamnama, mangtagbangan ken inadama, dagiti sa